Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala pu keng kekatamung panalangin, Barangay San Miguel, Arlene Esguerra and family, CWL, Efren Manalo and family, June Faye Sia Ganya, Raming Mel Jimenez and family, Nestor, Mila, Ibay and family, Janela Maniago, Paul Gonzalez and family, Jesse Ellen Dizon and family, Ivy Del Rosario and family, Alex Tiki and family, Angelo Cuyugan and family, Fe Dan Manalili and family, Mr. and Mrs. Nestor Sarmiento and family, Jairis Ann Sarmiento, Adrian Tayag, Marina Tayag and family, Rodolfo Gomez and family, Edgar Yumul and family, Henry Josie Sampang and family, Consolacion Gonzalez and family, Merly Macabali and family, Let Malyari and family, Ronnie Magsino and family, Janine Adriano, Rod David and family, Bong Glo Sampang and family, Arnold Yumul and family, Ricky Alona Malyari and family, Michael Mercy Supan para king karelang second wedding anniversary, Anilin Pangilinan and family, June Maribel Gomez and family, Willie Mirna Gomez and family, Benigno Caroline Panlilio and family, Pia Carmela Muñoz, Remedios Maniago and family, Ami Maniago, Ivy Yumul, Margo Yumul, Lolita Malyari. Personal a kayadwanan, Mayor Teddy Tumang, Lani Alegria, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, Chini Gonzalez, para king kayang safe travel, Jenil Jane Vergara, Jaylen Queen Vergara, Jennifer Vergara, Alfred Alam, Jade Luis Sarmiento, Raymond Jonalyn Pascual, Yoli Pineda, Nenita Cuyugan, para king kayang safe travel, Juby Malyari, Rowen Magsino, Ramon Dizon, para king malagwa nang kapaldanan, Luz Pamintuan, Edmond Lising and family, ing magmasusi king aldo da ring karelang kebaitan, Rufina Kiambao, Amelia Esguerra. Yabe tala naman pu reng kaladua, Elisa Onofre, Estela Colis, Manuel Pamposa, Dolores Catu, Teodosio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Lauriana Esguerra, Supriano Pasencia Manaloto, Azir Tiki, Aurora Tolosa, Amor Esguerra, Gregorio Marcela Macabali, Jose Darwin Lorenzo Tayag, Elita Gomez, Juanito Bucad, Rolando Gomez, Tina Marie Yumul, Carmelita Galicano Yumul, Juanita Nicolas Cunan, Jose Junior and Senior Magtira, okay po. Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Bong Gonzales Junior, Remarda Ignacio Malyari, Jinley Sampang, Mirna Andres, Gloria Angelito Remedios, Teodoro Ignacio, Filipinas Noel Macabali, Jainerio Laniera, Cesar Malyari Senior, Jose Victoria, Joey Magsino, Leopoldo Salita, Lilibet Salas, Ernesto Adelaida Panlilio, Teresita Tenorio, Carlos Ponce, Emmanuel Ponce, Edgar Catherine Lising, Monica Avelino David, Gertrudes Quirino Malyari, Angel Supan, Henry Rose Pangilinan, Leonardo Merly Pangilinan, Florencio Gomez, Felipa Carrion, Santiago Carrion, Loida Gomez, Rodolfo Dalusung, Rosana Jinko, Marita Hariol, Fernando Estelita Malonzo, Federico Lourdes Panlilio, Estero Sarmiento, Cesar Muñoz, Wilhelmina Villegas Dote, Oscar Maniago Sr., Ligaya Ibe, Filimon and Lourdes Santos, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Abe-abe tamu pung mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, ganakan tala't ipanalangin ding kapatad tamung miapektuan at miapektuan king bagyu at king uran ampon albug. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing 16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, king mipnung katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan. Lalung-lalu na karing penandit a e tamu mekiramdam masalese king metung at metung. Inya e tamu akwang mekapakibat king tune nang pamangailangan ning balang metung. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O malugud ming Dios at Ibpa, inagkat mu keng manatiling kayabe mu, ban makiramdam king amanu nang Jesus a Anak mu, at tanggap ibat keya king kekang kapayapan ampon lugud. Mabilug mi ya sanang pusung tanggapan, at mabiasa keya nung makananu mi ya namang tanggapan karing taung lalapit kekami, karing taung manyawad tawad, at ditak a lugud, kapibabatan, kapanaligan, at tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kabang makalukluk ya i Abraham lele na ning pasbul ning keyang tolda, pepakit ya ing Ginu keya lele ning sagradung dutung karin Mamre. Kapalipalya na ning aldo kanita, tinalanga ya at ikit no ring atlung lalaking makatalakad arapan na. Panakit na karela, milayi ya ibat king pasbul ning tolda na, ba nong salubungan. Dinuku ya angga king gabun, at kaybat sinabi na, "Makamal, ipakisabi kung mayap king e ye sana lalakton ining kekayung alipan. Pabustan yung pagdala ra kayung danum, ban wasan yu la ring bitis yu, at kaybat magpainawa kayu lalam na niting dutung. Ngening mipaindalan kayu keni kanaku, pabustan yung pagdala ra kayung ditak mu mang pamangan, ban mibawi kayu sikanan. Kaybat isundu yu na ing pamaglakbe yu. Miparangalan ku king kekong pamanyatang bale ku." "O sige, ika ing bala," ngarang mekibat. Memalagwa yang linub king tolda i Abraham at ngana kang Sara, "Malagwa ka, kuma kang atlung takal a arina at gawa kang tinape." Minta ya karing sese nang animal at kinangwa yang metung karing masanting a baka at pepalutu neng agad king keyang alipan. Kaybat kinangwa yang keso at gatas. Dela na iti at ing pepalutu nang baka at inapag na arapan da ring bisita. Pigsilbian na la kabang mamangan la lalam na ning dutung. Mengan la at kaybat ngara keya, "Nukarin ya i Sara a asawa mu?" Pekibat na, "Atsu kilub ning tolda." Ngana pa ning metung karing lalaki, "Datang kung pasibayu king panaun na ning pamananam, at ing asawa mu mikayanak neng lalaki kanita." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Ya itang taung ala kang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king matulid, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila bang manyirang tau. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Itang e darapat makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan. Dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Itang e mamatubu king kualtang keyang paparam, at e maasuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e maugun kapilan man. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Matutula kung mibabata para kekayu, busal ning kasakitan a daralanan ku. At king kasakitan ning katawan ku, makasaup miganap king kasakitan na pangmakatagan Kristo para king keyang katawan, ing iglesia. Ing Dios, gewa na kung talasuyu ning iglesia, inyang gampanan ku iting banal a dapat alang-alang king ikakayap yu. Iting banal a dapat a amanuan ku, yapin ing ipanaral kung lubus ing keyang amanu. At iti ya ing misteryong milihim king malambat a panaun karing sablang tau. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king balen a pinili na. Uling ing tangka ning Dios ya iti, ipakilala na ing lihim na karing pinili na, at ipakit na karing sablang tau ing maragul a ligayang daralan na niting misteryu. At ing misteryung iti alang aliwa nune ini: Atyu kekayu i Kristo, at iti mangabaldugan king mirakayanan kayu king ligaya na ning Dios. Iti ya ing Kristo a panaral mi karing sablang tau. Iti ya ing kabiasnan a nung nu mi la sasane at tuturu ring sabla, ban kanita ing balang metung akua mi yang alapit king arap ning Dios, at mayakit yang ganap a pangayabe kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita ka, O Ginu. Makiramdam ya ing alipan mu, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinulung da ri Jesus ampon ding alagad na ing pamaglakbe ra angga king miras la king metung a baryu. Ing metung a babaing milagyuan Marta, tinggap nong matula king keyang pibale-bale. Iti atin yang kapatad a milagyuan Maria. Linukluk ya iti king arapan na ning Ginu at mekiramdam karing keyang amanu. I Marta, a balisa king pamagsadya nang pakan king Ginu, ngana keya, "Ginu, e mu apansinan king ing kapatad ku, pepaburen na kung magobrang magdili-dili? Pakisabi yu na mu keya ing saupan na ku." Dapot pekibat na ning Ginu, Marta, Marta, maliligalig ka at mayayabala karing dakal a bage. Dapot metung mu ing tune kailangan. Tinud yang memili kaniti i Maria, at iti e na milako keya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Agpang king metung a humanistic psychologist, ing lagyu na i Abraham Maslow, itamu kanung tau, mialiwa tamu pamangailangan. Dapat, deng kekatamung pamangailangan, lalung-lalu na detang ausan nang basic human needs, mipakibatan la. Bang kanita, maging ngana fully functioning persons tamu. Bang kanita kanu, lumual talaga ing sintingan at legua na ning kekatamung pangatau. At dasan tamu ing kaganapan ning kekatang pangatau, ausan nang self-actualization. At dapat magumpisa tamu kareng kekatamung basic human needs. Nanu no pu kasi deni, dening kekatamung pamangailangan? Pamangan, imalan, tuknangan. Pero migit kanu kareng kekatamung basic human needs o physical o material needs, ila pin deng kekatang mas malalam a pamangailangan. Alimbawa, deng ausan nang kekatamung emotional needs. At metung kareti, ya pin ing pamangailangan tamung maramdam. Maramdam kareng kekatamung mialiwang pagdalanan at kuwentu king bie. Maramdam kareng paulit-ulit tamung kuwentu. Maramdam, at kabang mararamdam tamu, panandaman mu, aintindian da ka, tanggap da ka, e da ka usgahan, nune antabayanan da ka. Kaluguran kung kapatad, kareting kekatamung pamangailangan, Kailangan tayo po sigurong pa-check-in. Kareting kekatang pamangailangan, ing Ginu, anting taung tutu, penandaman na la naman deti. Kasi ing sakit kekatamu, masyadu tayang pakakatas i Jesus. Ne? Masyadu tamung didinan pansin ing kayang kadiosan. Akakalingwan tamu ing kayang pangatau. Akakalingwan tamu na aintindian taya at aranasan ing kayang pangadios, kapamilatan na mu ning kayang pangatau. Kasi, ing tutu na niyan, ban mas aintindian na katamu, nanung gewa na? Ing amanu, ing Dios, mikatawan yang tau. Inya, deng pamangailangan tamu, anting tau, pamangailangan na la naman ning Ginu. At kening ebanghelyung dimdam tamu, ikit tamu, nung makananung dening kayang aduang kakaluguran, i Marta ampon i Maria, pekibatan da ing kayang pamangailangan. Muna, i Marta. Biklat ne kanu ing karelang pibale-bale kang Jesus at ding kayang alagad. At matula deng tinggap king karelang pibale-bale. Bakit? O ba't kaimportante ing tinggap ya? Kasi atyu ne king kalibutnan na ning kayang pamanaral at pamagsilbi karing tau. Wa, migtagumpe ya, migwagi ya, papalakpakan de, dakal ne followers, at meging sikat ya. Dakal ya atagkil a bie, dakal ya taung asaupan. Pero ing masakit, agyang gagawa yang mayap, pamarokan de pa. Lalung-lalu na dening kayang kalaban, ding Pariseo at dening aliwang religious leaders. Inaus deng Beelzebul, kampu nang Satanas. At kaybat, balu na, uling palapit ne Jerusalem, kalupa ning ordinaryung propeta, paten de at pasakitan. Inya, masakit na ing kayang dadalanan, at mabayat a mabayat ing kayang panandaman. Mangailangan yang break at mangailangan yang safe space. Nung nukarin, malyari yang maging tutu king sarili na, asabi na ing buri nang sabian. Oyan ing sangkan nung bakit minampit ya, migpaindalan ya Betania, kening pibale-bale dening kayang malapit at matalik a kakaluguran, i Marta ampon i Maria. Siguru, inyang ikit neng Marta, ikit neng haggard looking, mapagal, at buri neng dinan konsuelu ing kayang kakaluguran. Inya, pigsadya neng manyaman a pamangan, mekad manganyaman a alak. Inya pin, meging busy ya king kusina i Marta. Dapot i Maria, atin ya namang aliwang ikit. Penandaman na na ining karelang kakaluguran, mawa yang kasabi, manintun yang talapakiramdam a makaintindi kaya. Inya nanung gewa na? Penibala na ing obrang kusina kening kapatad nang i Marta. Ing gewa na, king sala, liklukan ne ing Ginu. Inarapan ne i Jesus. At pekiramdaman na ing balang amanung sasabian na. At uli na nita siguru, king palage ku, mipasno ya ing Ginu, at meging mayan ya panandam. At king pamagkuwentu na, ikit nang masala ing kabaldugan na ning milyari at malilyari kaya. Mekad mibayu ya sikanan, at mikapanibayu yang motibasyun, ban isundu na ing kayang daraptan, bista man masakit. Inya, tinud yang memili i Maria nung nanu ing mas kailangan na ning Ginu. Mebiasa yang mekiramdam i Maria, e mu kapamilatan ding kayang balugbug, nune kapamilatan ding balugbug ning keyang pusu. Uli na nita, inyang magreklamu ya i Marta nung bakit pepaburen neng Jesus magdili-dili king kusina, sinabi na, "Marta, Marta, obat malilingasngas ka karing dakal a bage? Metung mung bage ing tune kailangan." At tinud yang memili i Maria, at kapilan man, e na milako keya iti. Nanu ing pinili na? Pinili nang pakiramdaman ne ing karelang kakaluguran. Pinili nang pakiintindian ne ing karelang kakaluguran. At iting abilidad, iting kagiwan makiramdam, manatili na kaya. Kaluguran kung kapatad, magugulu ya pu kanu ing yatu ngeni, uling sasabi ta ngan at magkasakit tamung makiramdam. E tamu biasang makiramdam king metung at metung. Obat e tamu kanu subukan manahimik, isara la ding kekatamung asbuk, at subukan tamung makiramdam. Pota, ating salese karing kekatamung magulung relasyun. Magumpisa tamu pu kareng kekatamung pamilya. E wari neng kaya ating taung puputak nang puputak, kakatak nang kakatak. Ing kailangan na pala, luklukan mya at pakiramdaman. O kaya, kareng miasawa, neng kaye, O ba't e me aintindian ing mister mu? O ba't manintun ya pang aliwa, mas anak, mas sexy, mas mabanglu? O kaya, o ba't kareng kayang barkada atin yang oras? O ba't keng inuman atin yang panaun? O ba't kekayu ala yang oras? O ba't magbisyu ya? O ba't susugal ya? O ba't meyadik ya keng online gambling? Abo pota, kailangan luklukan me at pakiramdaman. At king kekang pamakiramdam, akit mu nung nukarin ya manibatan. Mekad, keng gubyerno, o yan ing kailangan. Kailangan lang makiramdam ding kekatamung lider karing mialiwang saingsing at daing ding memalen. Makanyan mu naman king pisamban. Mekad, deng kekatang kaparokya, kailangan tala namang pakiramdaman. Pota, migit king misa ing karelang kailangan. Pota, migit king pamag-BEC ing karelang kailangan. Pota, migit karing sakramento ing karelang kailangan. Mekad, nung pakiramdaman tala, akit tamu ing tune dang kabilian at panandaman tamu ing tune dang pamangailangan. Mekad, manintun lang taung mintindi karela, tanggap karela, at mantabe karing mialiwa dang pagdalanan. Kaluguran kung kapatad, importante ing makiramdam. Uling potang makiramdam tamu, kanita tamu ababalu ing tune nang kabilian ning ninumang tau. At kanita tamu tune makapakibat king karelang pamangailangan. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatang kasalpantayanan king Dios a pane makiramdam kekatamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, i Abraham, matula nong selubungan ding atlung dayuan, at i Maria ampon i Marta, matula reng tinggap ing Ginu king karelang pibale-bale. Ila ngan a masayang tinanggap karing karelang bisita, mibayu la pangatau. Manalangin tamu ngeni ban itamu man, maging masampat tang tanggap bisita at nga tamung manalangin, Ginu, makipamale ka kekami. Ulitan taya pu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban ing Iglesia maging masaya yang pibale-bale para karing sablang tau at kultura, at mipabandian ya kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban mabiasa tamung kilala king Ginu, king lupa ning metung a dayuan, at matula tayang tanggapan antimo nung makananu tayang tatanggapan ing Ginu mismu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban kalupa nang Maria, masigasig tayang tanggapan ing amanung papasyag ning Ginu kekatamu, at ipayabut iting mayap a balita karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban matula tang tanggapan ing pekamayap a ayibe ra kekatamu ring kekatamung kapatad, agyang bayu ta arake ing pekamayap king kekatamung sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban kaniti at karing sablang komunidad Kristiano, Ding tau panandaman da ing atin la waring atyu karing sarili rang pibale-bale, kayari ring balang metung at susuyu king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Dios, pagkaluban meng pusung mayalala keka ing balang metung kekami, metung a pusung makaramdam king pagnasan dang sabian ding tau, agyamang potang e la magsalita. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Kapatad, abe-abe tamu ngening manalangin, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyu a binye mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan pepagbanalan mu ing sakripisyu nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binye ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, kamatayan mu, O Ginu, kekami yang papasyag, angga na potang datang ka king kekang ligaya. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kamatayan mu, O Ginu, kekami yang papasyag, angga na potang datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, tuturuan na na katamung makiramdam king metung at metung. Inya keya, abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Atin tamu pung second collection ngeni para king Philippine Mission Society. Salamat. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryo, at yatad king metung at metung ing bayung bie keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. O munang dili pu, dakal pung dakal a salamat kareng bildug yu king kekatamung second collection. Deti pu saup tala at suporta karing misionerung Pilipinu a manaral king mayap a balita king mabilug a yatu at keti Pilipinas, lalung-lalu na karing taung e pa mekaramdam king mayap a balita. Salamat pu. At buri ku mu pung ipabalu kekayu king daratang a October 2, alas 6 na pu ning abak, saganan tala ding larawan ding Mindu, ing Santo Cristo del Perdon at Birhen de los Remedios, king pamandalo da king kekatamung parokya. So sana pu, pagsadyan taya ini at gawan tayang makabaldugan ing pamandalo na ning Cruzada de Penitencia y Caridad. At king kasalukuyan pu, atyu ya pu king Santo Domingo, Mexico, at kayari na pu nita, munta ya king parokya nang Santa Monica king Kabalenan. Kayari na pu nita, munta ya king kekatamung parokya. At yatad taya pu king parokya nang San Miguel Arcangel, karin king Anao. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.